Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 23 biangreithlep ni riat zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu Thilin peng ah inn 200 leng umnak khua sac ralhrang nih an khangh, mi ruak pathum hmuh a si. April thla chungah KNU Brigade paruk hmun ah kahdohnak voi 30 tluk a chuak. Sac ralhrang 100 leng an thi. Bilin peng palik sakhan pahnih an kah hna caah sac ralhrang pathum an thi, pathum hliam an tuar. Manipur ram buainak ruangah Mizoram siangngakchia 34 MZP nih an lak hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Thilin peng in 200 leng umnak khua sac ralhrang nih an khangh, mi ruak pathum hmuh a si. Magway ramṭhen Thilin peng Aci peng khua sac ralhrang thazaang 150 hrawng nih May niruk zing ah an khangh i miruak pathum zong hmuh an si tiah tualchung mipi nih an chim. Thilin khuapi le Coṭhu khuapi in rallam a rak sialmi sac ralhrang cu May ni nga ah Aciban khua lut in zan an riak hnu ah May niruk zing ah atu bantuk in khua an khanghpiak hna hi a si. Sac ralhrang nih inn 200 leng a umnak Aciban khua an khangh caah a ciam dih nawn i inn hra hrawng lawng a tang. Kahdohnak zong a um lo. Khua an luhhnawh i mipi inn an khanghpiak hna pinah mipi tlaihkhih in an thah hna hnuah mei in an khangh chih hna tiah tualchung mi pakhat nih khatit ah a chim. Sac ralhrang pawl cu May ni sarih ah khan Aciban khua pawng Angiapan khua an luhhnawh ṭhan i Aciban khua zongah a zaam manh lomi mipi hna an tlaihkhih hna tiah theih a si. Aciban khua pawng tualchung hriamtlai phu hna nih chekhlatnak le thianhhlimhnak an va tuah i sac ralhrang nih mipi an khanghmi hna ruak pathum an hmuh. Sac ralhrang nih hriamngan in an kah hna caah hnulei an tolh ṭhan tiah theih a si. April thla chung KNU Brigade paruk hmun ah kahdohnak voi 30 tluk a chuak. Sac ralhrang 100 leng an thi. Karen National Union KNU Brigade paruk hmunram ah April thla chungah kahdohnak voi 29 a chuak i sac ralhrang 100 leng an thi tiah KNU Dupalaya pengkomh nih May ni sarih ah thanca an chuah. Hi thla chungah KNU tang, KNLA, KNDO ralkap phukomh le sac ralhrang kar kahdohnak ah ralhrang 107 an thi i 85 hliam an tuar. Hliam a tuarmi chungah colonel pathum, captain pakhat, rallam sial hruaitu lutlai pakhat zong an i tel. Ralhrang pathum zong tlaih an si tiah an langhter. April thla chung kahdohnak ah KNLA, KNDO ṭangṭi phu in minung pahra an nunnak a liam i minung 19 hliam an tuar. Sac ralhrang nih raltuknak vanlawng voi 30 leng an hman. Vanlawng bomb le hriamngan kahnak ruangah sianginn, phungki sianginn, Khrihfa biakinn, siipeknak inn le mipi inn 380 leng a rawk pinah inn 12 a kang. Hi kahdohnak chungah mipi 23,000 leng ral an zaam. Hi thla chung ṭhiam ah sac ralhrang nih sualnak a ngei lo mipi pahnih zong tlaih in zohchia in an thah hna pinah minung pakhat zong fak ngai in an hrem. Karen ramkulh Myawaddy ramri ah sac ralhrang raltuknak vanlawng bomb thlaknak ruangah mei khanghnak le hriamngan kahnak ruangah caw 30, vok 21, meheh 20 le innzuat saṭil dang zong an thi hna tiah KNU nih thanhca a chuahmi ah an langhter chih. Bilin peng palik sakhan pahnih an kah hna caah sac ralhrang pathum an thi, pathum hliam an tuar. Mun ramkulh Bilin peng Wingka palik sakhan le Tawngsun palik sakhan cu May niruk ni ah PDF ṭangṭi phu fonh nih luhhnawh in an kah hna caah sac ralhrang pathum an thi i pathum hliam an tuar tiah kan theih. Hi kahdohnak cu PPDF KD, PDF, KRF, TPDF, Chaitu Pakapha le Bilin Pakapha hna i bawmh in an kah hna hi a si. Kahdohnak a thimi chungin sac ralhrang pakhat palik pahnih an thi i pathum hliam an tuar tiah thanca an chuahmi chungah an langhter. Hi kahdohnak ah PDF ṭangṭi phu cu him tein hnu an pil ṭhan. Pa-U People's Defense Force, Khamdom, PPDF-KD, Tlangcung hriamtlai phu cheukhat le tualchung hriamtlai PDF he i bawmh in sac ralhrang kahdohnak an tuah lengmang tiah kan theih. Sac ralhrang pawl inn an khangh hnu ah tiva an tan lioah ralhrang paruk ti tlaknak in an thi. Mandalay ramṭhen Myattaya peng ah sac ralhrang pawl cu Nyaung tiva an tan lioah an i citmi lawng aa let i paruk an thi tiah khuami nih an chim. May ni sarih zinglei ah suimilam pahnih tluk ah a si i hi ralhrang pawl cu Chattu Shuai khua an khangh hnu Nyaung tiva an tan lioah an lawng citmi aa let caah paruk an thi. A nungdammi ralhrang pawl zong khuachung thilri an lakmi pawl cu lawng cung in tlang ah an ṭhial len ko. Ralhrang pawl cu zu an ri ngai hna tiah khuami pakhat nih a chim. Ti chungah a tlami sac ralhrang paruk ruak cu pawngkam ummi khua hna auh in an kawlter hna i ruak thum lawng an hmuh rih tiah kan theih. Kankaw khua ah sac ralhrang nih khua upa pakhat an kah thah. Makuai ramṭhen Kankaw peng Miyua khua lei a kalmi sac ralhrang pawl cu May ni sarih ah bomb puahhnawh an ton hnu ah lam aa chokmi khua upa pakhat cu an kah thah pinah a fung zong an chuh tiah kan theih. Kum 60 tluk a si cangmi upa cu thah a tong. A thimi pa a fale zong sac ralhrang chungah an um hna. Ralhrang nih zeitindah an thah timi cu kan hngal lo tiah Kankaw khuami pakhat nih a chim. Yaw Alin Tan nih a langhter ning ah bomb puahhnawhnak ah sac ralhrang pawl a thi le hliam a tuar an tam caah ralzam a simi pakhat an thah. Ralhrang pawl cu May ni riat ah Minyua khua in an chuak i Kankaw lei an kir i Pawle khua an phan tiah a langhter. A luancia May nithum zanlei sang ah Mitta tiva ah takkholh dingin a kalmi sac ralhrang kuttang rianṭuan palik pahnih thah an ton hnu May nili ni ah Minyua khua ah umhmun khuar dingin sac ralhrang an rat hi a si. Hi hna pawl cu Minyua an phak hlan lampi ah bomb kan puah hnawh hna i ralhrang pakhat a thi tiah tualchung PDF pakhat nih a chim. Khin-U peng sac rallam sial ruangah khuami thong sarih tluk an zaam. Sagaing ramṭhen Khin-U peng ah sac ralhrang hna cu phu hnih ah an i ṭhen i rallam an sial caah pawngkam khuami thong sarih tluk cu himnak duh ah an zaam hna tiah kan theih. May ni riat zinglei ah Khin-U peng Kaboh khua le Kutat khua hna ah sac ralhrang thazaang zahnih tluk cu rallam sial pah in hriamngan zong khuachung ah an kah len caah atu bantukin khuami an zaam hna hi a si. Atu lio ah Khin-U peng nichuah le nitlaklei in mipi a zaammi thong sarih tluk an si i caan karlak an eidin tirawl bawmh an herh tiah PDF information lei nih an langhter. A luancia May niruk ni zongah Mandalay in a rami sac ralhrang hna nih Singku peng khuate khuahnih inn le lo an khanghpiak hna. Mah hna pawl cu May ni sarih ni ah Irrawaddy tiva ral ah pat in Khin-U lei ah an ra hna i pawngkam khua hna cu hriamngan he hriamfa he an kah pinah inn zong an duah pah. Mah nih sac rallam sial ralhrang pawl le tualchung PDF kar ah kahdohnak a chuak i PDF in minung pakhat a nunnak a liam i pakhat hliam a tuar tiah kan theih. Manipur ram buainak ruangah Mizoram siangngakchia 34 MZP nih an lak hna. Manipur ram miphun kong buaibainak ruangah Mizoram mi Manipur ah sianginn a kaimi minung 34 hna cu Mizo zirlai pawl MZP nih kan lak hna tiah May ni sarih ah thanhca an chuah. Tutan ah siangngakchia 34 an lakmi hna cu Bethesda School of Nursing, Churachandpur ah sianginn a kaimi an si. Manipur ram buainak ruangah khua dang cio zong anmah le miphun pawl an lak hna bantukin MZP zong nih Mizoram mi an lak ve hna hi a si. Mizoram siangngakchia an lakmi hna chungah Aizawl, Lunglei, Lawngtlai, Mamit le Kolasib District mi deuh an si hna pinah Assam le Meghalaya khua a ummi zong an i tel hna. Mizoram siangngakchia tlunkalnak kongah bawmchantu siamsin pawlpi SSPP le ZRA hna cungah lunglawmhnak kan nei tiah MZP nih an langhter chih. Tuzaan lei kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmili Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook like, follow le YouTube channel subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.